dufise umuryango w'abaririmbyi ubu nibaza yuko ari indwi, dufise abaririmbyi indwi bari mu muryango. Hama kandi abo indwi, intumbero yanje ntabwo ari ya indi yo kuvuga ngo Clovis ngazotegura ngo amasho ngo hama ngo tugabure ngo amahera yinjiye. Oya, turiko dukorana inguvu zose kugira tuzoze dukora ama service audio visuelle kugira abaririmbyi bacu ntibazoze bahangayika. Bakunzi ba Roy TV ndaramukije cyane, ndibaza ko muri hose mumeze neza. Yego, kuri micro muri kumwe na Link Mugisha, ndibaza yuko iryo rya mbere mu mbonye abenshi bashobora kwibaza ati umuntu bimeze gute. Nitwa Link Mugisha nkuko nabivuze. Ku bari banzi nahoze nkora kuri MPTV, iyo bita Musura Power TV. Mugabo ubu sinkibarizwayo, ubu nkaba ndi muri Roy TV. Ndibaza yuko aho ndi byose bigiye kumera neza, ibyo ntakoze ngiye kurushirizaho. Ndibaza yuko byose tuzokorana neza. Hama inyuma kamera nkaba ndi kumwe na Alpha, iruhande yanje nkaba ndi kumwe n'abantu babiri. Ego, hinge babanze bidondore imbere yuko dutangura. Murakoze cyane, jewe nitwa Irankunda Clovis, nkaba ndi CEO wa AGAPE Record. Murakoze cyane. Yanangiye ku izina nitwa Budi Boy, nkaba ndi mu muryango wa AGAPE Records, ndi umuririmbyi kandi sanzwe nkora na production muri AGAPE Records. Murakoze cyane. Hariho reka tuvuge yuko kuri twebwe tuzi AGAPE ni ikintu tuzi kuva kera, ni izina twumvise kuva kera. Mugabo ndibaza yuko uko twe tubizi canke uko twe tuyumva siko abandi ngira no bazi, sinzi ko twese twakira ibintu cyo kimwe. Nagira mvuga ndakubaza ati mbega kuba babumva AGAPE babumva iki? Urumva hoho jewe nsanzwe ndi umukirisu. Hama AGAPE ni kubatazi insiguro yacu. AGAPE gisigura ni rujya rukundo Imana ikunda abantu itaravye iki canke kiriya. Urumva Imana nta kintu na kimwe gituma idukunda, ni rujya rukundo rwayo. Rero hama AGAPE Records nayo ni studio ikorera mu bwiza kuri 324 hanyene mu dusanze ku kivi. Rero tukaba dufise abaririmbyi dusanzwe dufasha, turakora indirimbo za gospel n'indirimbo za profane byose. Ubu turi mu mwaka wa 2022. No shaka kubaza ati mbega AGAPE kuba batayizi, kuba bayimenye no munsi, kuba bayumvirije kuri, kuba bayimenye nga kuri Roy TV, mbega AGAPE yatanguye ryari? AGAPE Records yatanguye kera, yatanguye muri 2015. Uwo mwaka sinzo wibagira kuko n'umwaka wari umwaka w'ibibazo kuri jewe ndetse n'ibihe bibi ku gihugu. AGAPE Records yatanguye muri 2015, nari nkorera ku Mutakura ahantu ku Gicenda. Hahoze studio ya Kuke yitwa Golden Records. Ico gihe Kuke yari yimukiye ahandi umenga mu Gasenyi, hama hagiye yakorera jewe ncane ndugura studio ndahatransforma ndakora. Mugabo ntabwo vyatevye, twakoze igihe gito igihugu gica cinjira muri vya bihe vy'imigumuko, biraba bibi, ibikoresho vyanje baravyiba, nabayeho mu bihe bitoroshe kugira ndinde subira guhagarara gushika n'ubu. Hama AGAPE Record navuga yuko bayumvire gute kuyitanguza? Vyatanguye gute? Vyaje gute? Kugira ndayitanguze mu bisanzwe gukorera umuntu ntabwo bihira benshi, kubera usanga wewe ufise vision muri wewe, mugabe iyo ukorera umuntu usanga bya bindi wipfuza gushikako bitakorohera. Nk'akarorero je nari mfise umugambi uko, kubera nanje narafashijwe, nanje nari mfise umugambi uko nanje nshaka kuzofasha abandi, kubera narabonye ko mu Burundi hari impano zikomeye, mugabo ubukene butuma no kugira record ya audio ari ngorane. Nico gihe rero ukorera umuntu umubwiye uti reka dufate abana ugwaruka turushigikire tubakorera indirimbo, petetre aca yishiramo yuko mwoba mwavuganye ku ruhande bakakuriha amahera kugira uyacikize. Yes, ugaca usanga ntibikoroheye. Mugabo nikorana jewe jenyene
bica bituma ivyo nipfuza ndabishira mu ngiro. Reka tuje kuri Budi Boy. Mbega Budi Boy no munsi Budi Boy umuntu avuze Agape Budi Boy yumviki? Ya kuri je Budi Boy umuntu avuze Agape numva Agape muri music iri zina Budi Boy imenyekanye novuga rizwi kubera Agape Records. Umva Agape ni nka papa w'umuziki kuri je. Ya Hama uno munsi tuvuze Agape yego wavuze yuko uba muvuze mu bintu byinshi cyane. Hama Clovis wewe umufata gute canke uwo kubaza ati Clovis ninde kuri wewe wogisigura gute? Ya umva muri make mvuze Agape ni papa, urumva Clovis nawe ni papa do please, urumva kwera niwe yatanguje Agape, urumva ikiba acaba papa do please. Hama ukaba waraje muri Agape ryari, ukaba warumvire gutangura kuza muri Agape ryari, vyagenze gute, vyaciye mu nzira yahe? Ya kuza muri Agape vyatanguye 2000. Vyatanguye 2000 ubu turi 2022, urumva imyaka ibiri. 2000 uvuze ko muri 2020? Ya 2020 niho nazanga hati kuza bigenze gute. Ari umugenzi wanje yitwa D1, yani we twahorana kera tukiriyo ku ishuri, eka kugeza no kuza ngaha niwe naciye ko kugira tuvuge nyene tubangutse, niwe naciye ko aranzana ngaha arashikana mu muryango. Ubu we novuga yarameze nk'ukita gato y'umugabo, sigukita kome kuva mu muryango n'ubu araza kudutemberera. Ya rero akaba ari we yabitumye kugira nshike ngaha, turatinda turahura na mutama wacu ngaha Clovis Pro. Ubu novuga niko naje ngaha. Uno munsi munavuze Budi Boy, mbega niyo mazina abavyeyi baguhaye canke ni amazina tumenyereye duhindura iyo tumaze kugera mu kintu? Ya Budi Boy ntabwo ari amazina abavyeyi bampaye, abavyeyi banyise niyo kwiyegereza Fabrice. Ama Budi Boy ni izina nyene novuga yabaye inspiré n'ahantu nabaye, kubera narabaye ahantu mu gihugu ca Tanzania. Ya rero barakunda kumpamagara Murundi, umva bakaryoherwa no kumva ndi Murundi. Ya biratuma nanje mvuga ati eske none kwa abantu baza banyise izina kuki ntofatiraho nyine akazina k'ubusino. Ya niho naca ntora ijya B itangura kuri Burundi n'ijya D ihereza kuri DD. Ya canda bute nyine ukuntu hacaza Budi hama Boy naryo urumva. Ego reka tugiye kuri Clovis, twashaka kumenya ati mbega uno munsi ni Budi wenyene yoba ariko arabarizwa muri Agape bimeze gute? Murakoze. Oya ntabwo ari Budi, dufise umuryango w'abaririmbyi ubu nibaza yuko ari indwi. Dufise abaririmbyi indwi bari mu muryango. Hama kandi abo indwi intumbero yanje ntabwo ari yindi yo kuvuga ngo Clovis ngazotegura ngo amasho ngo hama ngo tugabure ngo amahera yinjiye. Oya, intumbero ni yuko izo mpano indwi ziri ngaha zimenyekana, zigira urugero zavuye ko naho zigeze. Hama kuko umuziki usaba byinshi, hari ibyo jewe nshoboye n'ibyo ntashoboye. Rero aho ngeza nka kujya nabikoze kuri D1, murabona ko D1 yaraciye ngaha aramenyekana muri bike dufise, haca haboneka abandi bo bandaniriza aho tugeze. Nabo indwi rero objectif niyo nyene, jewe ndatanga ibyo mfise dufashanije nabo, hama tugize chance hakaboneka abandi babandanya gukuza zijya mpano bakabandanya. Yego ndibaza ko akanshi mu bintu dusanzwe tumenyereye iyo uri kurafasha abantu kandi twavuga ko ari urwaruka rukeneye ko rutera imbere rugeraho rugeze, urahura n'ibintu byinshi cyane. Ndibaza yuko twavuga yuko mbega Clovis ajerwe gusa gufasha abantu nkuko nyene ashatse gukuza nyene urwaruka rugere kure, canke afite ibindi bintu akora inyuma ya Agape, avuye muri Agape afite ibindi bintu abandanya? Urakoze. Jewe nta bindi bintu nkora, ntunzwe n'iyi studio, ndafise umuryango. Iyi studio niyo intungiye umuryango, ariko kandi
kuba ku isi nta muntu ashobora nk'ubuwe bagufasha bakagushira ku isi wenyene abandi bantu bose bagaca bagenda wewe wumva wo bura ahantu hameze gute uza gusanga rero umuntu naho yoba ari umugwiza atungangana gute uza gusanga umuntu yamakeneye ubufasha nico gituma nabigabuye ndafise abakiriya baza ngaha batuma nishura inzu batuma umwana aronka amata batuma nishura inzu y'abandi mbayemo ariko nkagira n'abandi mvuga nti ko Imana yangiriye ubuntu ko ni benshi bifuza kuba bogira studio ni benshi bifuza kumenya production ntavuga nti nanje ko Imana yangiriye ubwo buntu bwo kubimenya reka mfate umugwi w'abantu bangahe ndabafashe nico gituma na Budi yakubwiye yuko ubu agira na production babyigira ngaha kugira nitwanavana bagiye ahandi hantu bashobore kwidebrouiller mu gihe rero jewe icifuzo canje mba nifuza ko ngira uruhara mu buzima bw'umuntu canke ko muri aba bantu dufashanya agiye ahandi nkumva ati ariko arabeshwaho canke ico namumariye kiriko kiramufasha mu buzima aho mba numva umutima wanje ari amen ego ntabwo ndi muri ba bandi ngo hageze ko mugenda ngo dusinye contract ngo ivyo natanze byose ngo munsubizemo oya nico gituma na studio yanje yitwa AGAPE tukiri ngaho nyene ego urazi ko akenshi umuntu ariko arafasha abantu ntihabura utuntu tutugorane umuntu agenda ahura natwo akenshi kumva nyene urabaye desi ukavuga nti jewe iki kintu ndikunda gikora bamaze kumvuruga reka ngeze ngaha ndabihebe umva abo nafashije barakwiye abo ntarafasha nabo nta kundi reka nanje gerageze gukora mvuga nti ikizoshobora kuguma kinyinjiriza muri AGAPE hama abo mfasha nabo shire ku ruhande mbega ni zihe ngorane mugenda muhura nazo ngahanyu muri AGAPE jewe uvuze kuba mfasha noba mbesha hamwe novuga nti turafitaniye ingorane nabo noba ndababesheye kuko burya biraryoshe iyo ufashije umuntu hama karokonesa ico wakoze rero nta kibazo dufitaniye gusa uretse ko bagira ikibazo c'ubukene nta buzi baba bafise turashobora gukora audio nziza muga tukagira intambamyi ya video kuko jewe ntabwo ndi umukameramani nta bikoresho vya video mfise usanga tugenda gusaba uyu tukamutakambira harabatwumva harabatatwumva iyo niyo ntambamyi yonyene novuga dufitaniye nabo n'aba basore nsanzwe fashe ariko kubindi nta kibazo dufitaniye ego intambamyi nazo zirashobora kuboneka ku bakiriya navuze ko ari abakiriya basanzwe baza bakariha hama tukabakorera kenshi duhura n'intambamyi zikunda kwibonekeza nizo umuyaga nkuba izo umuyaga nkuba rero urashobora kutugora ugasanga turiko turarabana nabi n'abakiriya urabona ha studio bitandukanye no kwa muganga umwanya wose ugwaye ucugenda kwa muganga mugabo ngaha ni programme washobora gusanga nk'ubu dufise umuntu aza gukora avamidi n'undi akora apremidi umuyaga nkuba avamidi ugacucika urumva dufata ucitse saa moya ucugaruka 14h na karorero ntanze aguma yicaye ngaho umuyaga nkuba uje acavuga nije mbanza gukora wa wundi nawe apremidi nawe abari ngaho oro nshobora kubakorera ari babiri umwanya umwe ivyo rero biratuma rimwe na rimwe haboneka utwakroshaje hagati yacu n'abakiriya iyo ni ntambamyi ya mbere iya kabiri jewe nkunda gukorana aba-upcoming turakorana nabo kenshi rero bajya abantu usanga aje nko muri studio ari bwo bwa mbere akaza azi yuko indirimbo aririmba aca yitwara urumva ati nazanye flash avuye kwanza turakora beat hama twamujyana genda ugire repetition ni waheze uzoza recording ivyo ntavyumva abazi yuko agirwako ahejeje kuririmba caguha flash ati nshiriramo iyo uri kuramubwira nti rero aha waririmbye nabi aha no ntavyumva avuga none jewe ko numva ari sawa kubera urugero ore muzikale yiwe ntabwo iba iraja ku rugero rwiza dukoresha ingufu nyinshi kugira tubumvisha abo bantu ubwo n'urugero rwa kabiri ni ca kabiri c'intambamyi duhura nazo iyindi ntambamyi ibikoresho by'abazungu ntibisezerana imashini hari gihe zitugora mikrofone ikatugora umuririmbyi wewe aje ngaha akabona imashini iraka
acabona yuko uri kurakora mugabe irashobora kubira kiraka ajya ama programme dukoresha yagize ikibazo canke agakarte son kagoranye canke microphone yagoranye kugira umuririmbyi bimwumvishe acavuga ni bwa wescro bw'abafundi murazi yuko isi yose bazi ko abafundi arababeshe mugabe ivyo bavuga nivyo kuko n'ibintu bavuga vyama vyabaye sivyo ntabwo ari abandi nyene numva usanga babiguye mu mugabo atarako ntabwo no bihakana ariko kandi sino vyemeza kuko erega abantu umuziki nakazi link umuziki nakazi jewe umuryango wanje ntabwo bayeho nabi gose uko biri kose ndabishima ariko kandi mbeshejweho n'uyu muziki nico gituma uri ku kazi uzanye gufyina turi ku kazi ubuzima ingaruka zica ziba ku buzima yego hama tugiye kuri Budi timbega Budi muri AGAPE Record amaze kwakorera ibikorwa bingana gute canke Budi imbere yuko aza muri AGAPE bagishije inama abavyeyi kuko urazi ko abavyeyi bo mu Burundi ubu ingana ibintu bimeze bakubonye ugiye mu kintu c'umuziki bavuga ati basi umwana turahevye umwana umva arononekaye ati ishura caheba muyanzu zosandi kumubona azoca hinduka nyene vyose mbega Budi wewe vyamugendekeye gute ino saha tugiste Budi icyambere ntangura kwishura ibikorwa mfise muri AGAPE ibikorwa muri AGAPE novuga bimaze kuja habona ni ibikorwa bitatu yani ibikorwa bitatu gusa n'ibindi vyinshi birahari kandi n'ibindi bikorwa by'abandi abasani nyene vyakozwe nakoze jewe birahari n'ivyinshi hama ikindi wambagije ati mbe nagishije inama abavyeyi ya tugiste ego turi kwisi kandi kwisi muri make cy'umutima ukunze mu gihe atari kibi kitotumuja mu gasho canke abantu bakwiyumvira nabi kugikora ndibaza yuko umutima ugishimye umuvyi atagikunze je ubwanje ndagikunda ndibaza ntivyo hava biduteranya kanini kubera tugise umuvyeyi bishatse kumubabaza sinambwiye ati basako gasapoti nenoje kugusaba unterere urabireka ndabigira uko ku nguvu ziwanje kubera umuziki nakazi nk'ubundi ubuzi umuziki washobora gutunga umuntu gusa abavyeyi biwacu ngaha kugira ubimutahuze biragoye ntushobora gufata umuvyeyi kuva avuka ajya ku rusengero umubwire yuko bijya bintu bafizo bagira ba Diamond bagira bishobora kuntunga vyemere ntikibaho gusa tugiste kubera umutima w'ubikunda tuba tubibonamwo kazoza keza turafosinga nyine tukabikora kubera burya nubwo uzanga gahamagara Diamond urana ko Diamond na mama we bakundanye ukamubwira ati Diamond ugitangura umuziki burya mama we yaragufana ndazi ntabwo yamufana mugubu aramufana na Fizo niko kuko kubera atamufana mama we ntihoja kuri mariage ya Fizo canke ntiboramukanya bumva tugise natwe nibabona ati ko kumuzikura ariha batangwe kubonamwe inyungu bazoza bagavuga ati mwana natubabare bwa bundi ntitwabitahura mugubu turavyibone urumva tugise ntivyoroshe kuri bo tukiri ngaho nyene mbega Budi yoba akurikirana gusa ivyo muziki nta kindi kintu akora mu buzima tugise novuga birahari gusa singomba umuntu ayivugire ngaho kubera benshi bari muri music arabizi yuko iri zina afise ntarageraho ndarivyarisha umusaruro rero tugiste mvuze ati nkora umuziki gusa noba mbeshye tukiri ngaho nyene bivanye Budi naho yatanguriye nahabona geze Budi ibona he mu myaka 5 imbere aho natanguriye naho ngeze novuga nugushima kuko nguma mbona nteranje imbere kubera aho baye nteranje inyuma nociye ngomba nkabiheba umva tugitse mu myaka 5 igare ko nzoba nateye imbere ndibona ko kazoza keza muri make amatugiye ku muvyeyi wanyu nawe novuga yuko ari wabafasha mu byo mukora novuga nti bivaye naho uri kurakora naho ubona umaze gufasha mbega ubona
ko mu myaka 5 iri imbere canke novuga ko iri hejuru y'5 uzoba ugeze he? Mu bisanzwe hariho ibanga Imana ifise, turashobora kumenya ivyo twaraye dufunguye muri iri joro, ariko ivyejo canke hirya y'ejo ntabyo tumenya. Nico gituma habaho kwizera. Abakatolika n'ivyifuzo urumva ukavuga nti ko biri kandi bo bavuga bati ibanga ryo kwemera n'agatangaza. Kandi turemera yuko mu ijuru hari Imana, mugabo nta muntu arajayo aza tubwira yuko mu ijuru ihari. Tufise kwizera yuko mu ijuru hari Imana. Rero natwe nk'akazi dukora nukuri turavye uko iminsi ihera turabona yuko hariho ibimenyetso vy'uko iyo tuja ari heza. Nirabiye ko kwanza jewe nkaje nkorana na babudi ntabwo ubuzima bunduhije gose, urumva ntabwo ndushe n'ubuzima mvuge ntinateseka oya, kandi vyamwa biva ngaha. Hama kandi abasore nkorana nabo ntibaramenyekana gose, ariko mu bantu bakurikiranira umuziki hafi uvuze Budi, uvuze Karawo, uvuze Pidey, uvuze Mr Shine, uvuze Aston, uvuze n'abandi barena, n'utarababona basi mu matwi haba hamaze gucayo intuze ako kantu. Rero kuba ni buri ayo mazina amaze kumenyekana kandi kare atarazwi mu mwanya muto tumaranye, urumva mu myaka 5 twibona turahandi hantu. Nabwiye ko dufise intambamye y'ama video, ariko turiko dukorana inguvu zose kugira tuzoze dukora ama service audio visuelle kugira abaririmbyi bacu ntibazoze bahangayika. Murabona umuziki w'ubu ko utagira video, umuziki w'ubu abaririmbyi b'ubu bakeneye visibility, utagira video ama views ntaduga. Video ifasha ibintu byinshi umuririmbyi. No musire haraje nk'umuntu akacaza muri AGAPE ubunyene atarinze kuvuga nti tangure twiyumvireho vyagiye biragaruka avuga ati jewe kuntu Clovis akora nawe bise binkoze ku mutima, nanje bivanye naho ndi naho ngeze, reka nanje ngira ico nterereye muri AGAPE kugira abandanya atera imbere, umva atuma urwaruko ruguma rutera imbere. Niki kintu yo kubwira ati ndashaka ikintu ushaka gufasha ubunyene, niki kintu coza imbere ya byose? Nk'umuntu yoba arungitswe n'Imana akaza ngaha avuga ati nabonye ufise urwaruko ufasha, ariko nanye nshaka gufasha mu bandi, nukuri no mushikiriza ikibazo ca kamera. Vraiment biratugora turakora ama audio meza. Abarimvyi banje barakaze, abarimvyi banje barabizi, kuko je ntabwo mpfa gutora umuririmbyi atavyazi. Barabizi mugabo kugira ronka ifoto yo guposta, kugira ronka ifoto ya cover, kugira dukore studio session basi, kugira dukore video lyrics biratugora. Rero uyo muntu vraiment aje numbwira ni turafise ikibazo ca kamera. Kandi Imana ishimwe kuri iki kiganiro dukoze, kuko irashobora kuba ari n'Imana yabarungitse. Ndafise ibyizigiro yuko uyo muntu azoza, kuko ijwi ryanyu rishika kure. Yego. Hama reka tuvuge nti katubashimire kuko kandi dushoboye gukorana, hama mwakoze no kutugamburukira kubera niba vyoroshe kubaronka, ko ndazi yuko ni byinshi mwo mwahagaritse mwo muko murakora, hama mukashobora kuduha umwanya. Katubashimire, hama nigizere yuko n'ikindi gihe nitwabakenera muzoshobora kutwita. Nukuri ahubwo nitwe tubashimiye gose kubera twebwe tudandaza ururimi. Rero mwebwe nimwe mudufasha kugaragaza abantu bakamenya yuko hari ibyo dukora. Nkahaje murangiriye publicity, turumva yuko hari n'abantu bagiye kudutererana kamera. Yego, nukuri turabashimiye. Yesu abahezagire, igihe cyose muzoba mudukeneye turahari. Yego. Hama tugiye kuri Budi nawe ati nagahe kantu ufise wobwira muvyeyi wawe ngahanye iruhande yanje? Ya icyambere cyo arazi uko kenshi twamatwaye mubwiye tumbwira ati Imana ibandanye kutuzigamira, ya kandi abandanya agira umutima w'urukundo wo gufasha. Ama twizere ko namwe mwatugendeye, yabutumwa yashikirije ndazi abakurikiraniye TV babwumvise, ndizere ko bazobikora ko kugira ya dutere tujya imbere, umva tugiye guhezagirwa muri make.
nivyo hama reka nawe tugushimiye ku kanya washoboye kuduha ego hama twizere ko n'ikindi gihe namwe nitwabakera muzoshobora kutwumviriza ya munshimire naje nongera ndabashimira yama ndizere ko mudukeneye tuzokora neza tangwaye nimwe yego cyane bakunzi ba Roy TV turabashimiye kwashobora kwaza kubaza gukurikirana iki kiganiro ntimwibagire kugira commentaire ngaho hasi ego atari mwebwe nitwotera imbere murabizi ubandanye muhezagirwa cyane kuri mikoro nkuko mwari mwabibonye kandi nayo babwiye ni link amugisha nyuma kamera ni Alpha murakoze cyane